Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotevio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa BicolNet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw nin Huwebes. Tama, Huwebes na po ngunyan. Apet sa 17 na po kang bulan na Agosto, taon 2023. Sabayan po nindoan sa indong lingkod sa rong oras may kabanga kita. Re-restoryahan naman po kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaamot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 17. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon niya, anibersaryo, birthday, piyestahan, ano pa, maski anong anniversary. O, dahil po nindo paglingawan ang sakuyang perming tugon ha. Apwera po yan kang paghulbot oral daw, ta obligasyon ta po yan. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, ta wara man tabi ki ibang maingat kan sa tuyang sadiri, kudi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Nagaridain ang libreng bulungon yan dyan sa gobyerno. Sige tabi mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indong servidor asin taga Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto mi po, siyempre, permisa na po kitang happy, saka enjoy! Yan, happy morning po sa gabos. Ano tabi, maratana ka mo? Suda ipatabi nagmamarata, maratana tabi ka mo. Aga na.
Si kaso na tabi. Sige ang mahal kang bugas. Kay puhan tapong magsumikap. Takunday kita magsumikap. Nako. Day kita pwedeng maglaong permi sa gobyerno. Yo. Sige po, good morning sa mga viewers niya. Paki-follow na lang po kan sa muyang Facebook account. BicolNet TV. Paki-like and share na lang tabi. Para mahiling man po kang iba. Si Paps Calyos. Good morning po. Kumusta tabi ka mo dyan, sir? Sa ingon yan may piyesta ha. Kari dahil lamang kita nagkarurumduman na padaran lamang kita kipasyaro na di. Taday man kita namimista. Dahil lamang kinakarumdum sa tuya na magpasyaro. Kay Maricel Montalban Binoya. Good morning tabi, madam. Sa katabing lugar tabi, Ma'am Maricel. Yan, kumusta tabi ka mo? Webes na po ngunyan. Mas kasunon halos sobra na kita kabanga naman kang Agosto. Nako, bermans na. Malapit na, bermans na. O di pag September ni may madadangog na naman po kitang mga Christmas song. Nako. Maray man perme digdi po kami sa Pangasinan. Si Paps. Sige po. Si Ma'am Maricel, yaon man dyan sa Sorsogon. Sain ka po, ma'am, sa Sorsogon City. Kumusta magayunon dyan sa Sorsogon na di? Dyan sa Indo. Gari gusto kong magpa-share dyan sa Sorsogon. At ang Sorsogon na sanang igwak ki mga hot spring. Gari magayon magpasiring dyan. Ta mga presko dyan ang tilapia. Ang tahong. Yo. Bagong presko dyan ang tahong. Ewan ko ngayon sa na tahong anyaw digdi. Balok ko igwapa. Ayan po. Sige, maray na aga po sa mga taga Sorsogon. Yan. Sabi ko na nga ni tabi mga tugang. Halos sobra na kita sa kabangaan naman kang Agosto o mabermans na. Ano ngayon ang pigahanda ta? Mahanda pa kita sa Pasko dahil na. Kundi arayo pa man ngayon. Dahil na mo na pagparaisipon. Ang isipon ta sa mga masunod na daw kung igwa pa kita kipambakal na bugas. Ano ang sa tuyang mga riparo ngunyan na Webes? Digdi sa area kang Malinaw, Tiwi, Tabaco, Ligaw, and saan pa ito? Malilipot. So scheduled power interruption sa maabot na Sabado, petsa 19 kang NGCP. Ay salamat Lord. Salamat sa mahal na ina. Kansilado po kang NGCP nata. Piyesta ni ina baga sa Sabado. Ang patron kang Diocese of Legazpi. Piyesta po ni ina Our Lady of Salvation. Iyo po ini ang parokya kang Albay. Patron kang Albay. Nuestra Señora de Salvacion. Birthday o kaya piyesta po ni ina sa Sabado. O kaya pig-cancelar na muna tabi. So scheduled powered interruption. 6 to 6 ko ta ini. Alas 6 nin aga, sundo naman alas 6 nin banggi. Di piyesta po ni ina Sabado. Aramon tatabi ang mga schedule kang piyesta po ni ina Our Lady of Salvation. Tataw dyan. And dyan po sa Higmuto, Catanduanes, Kasubagong aga, alas 4:42, yinugyug ni 2.5 magnitude
Sugmuto. Taman-tama ini pag-arog ba kining maaga ho. Ano nga yan ita? Gari nga yan nagyuyugo-yugo. Ito pala naglinaw. Kata nga ya tasigi na sa nga ang linog digdi sa tuya. Halos kaya oral daw na sana. Pag maagahon nga ya, grabe nga ang linog. Di may linog man nanggad ka subago dyan sa Igmoto. Yo? Tunay na linog ito. O ni databi mga tugang posible databing umabot sa 15 trilyon ang utang kang Pinas sa masunod po databing taon. Inay ko po. Posible databi Ma'am Maricel na umabot din 15 trillion pesos ang utang databi kang Pilipinas kung mahal. Nako. Ano man ang asahan ta, siyempre pataas talaga yan. Pero may nahihiling da dyan na solusyon si Senador Bato. Ano nga yan? Sabi ni Senador Bato, mag-aki da tabi kidakol. Mag-aki da tabi kidakol ang lambang Pilipino. Ngani databi para databi mabawasan ang bayadan kang o babayadan na utang kang lambang Pinoy. Ikuyugon mo yan. Ngani ngayaong mabawasan ang utang kang Pilipinas kung mahal. Dahil pangani, so dahil pakitang makuapo, may mga utang na so magiging makuapo ta. Ang posible ngayang solusyon na dapat niya dapulsa ng aki kang Pinoy kaning pagbaranga-bangaon ta. Yan tabi mga tugang so sabi ni Senador Bato, mag-aki sa nangyayang kidako. Kulay ko po. Pahit dinikan sa tuyang opisyal. Ang Department of Agriculture, plano na naman databing mag-angkat nin 500,000 metric tons na bugas sa ibang nasyon. Ilinga na tabi apektado baga kita kang El Nino. So ibatang mga parauma o day nagtaranom ngunyang kiparoy. Yun na nga niya. Ano man sana, dahil man sana ngayon madidistroso man sana, malulugi man sana kita. Kaya dahil mo na nagtanong ngunyang kiparoy. O kaya ang Department of Agriculture plano databing mag-angkat nin 500,000 metric tons na bugas sa ibang nasyon. Ayan po ang mga riparohon tangon niya na Webes. Sa 17 po kang bulan na Agosto taon 2023. Alas 6:19 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Yang MBY Dormitory, madali po nindo yan along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sumang naghahanap po ki dorm, sumang naghahanap po ki boarding house dyan sa Rawis, Legazpi City, pasyaran po nindo ang MBY Dormitory. Hanap po nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Sige tabi, Madam Maylin, Ohio gozaimasu. Ingat po, permi. Sirigman tabi, mga tugang, ang programang ini asin ang oras na yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. So mga taga-Sursugon tabi, Ma'am Maricel, i-recommendar ko sa indo ang pandiurag na sound system B-Pro Lights and Sounds.
kung may mga okasyon ka mong darakula, arog kang beauty pageant, mga festival, mga concert, i-recommendar ko sa indo ang B-Pro Lights and Sounds, taigwasinda ki LED wool, stage trusses and roofing, band equipment setup, no brownout, taigwa ki generator, taigwa pa ki foam machine. O kaya sa impaka mo sa B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. O kaya bisitahon po nindoan sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. O kunday, apudan po nindoan sa indang CP number para magpa-booking po kamo. 0907 093 3151. Ayan po ang B-Pro Lights and Sounds. Okay, Pading Ambo, good morning. Siringman, mga tugang, ang programang ini asin ang oras na yan natudban sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Grabing higos ni Ate Glen. Morning. Siyempre, kasabay taman dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Burse, kan siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Siringman, ang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. O, dyan po kamo magtaya sa Lotto, bako tabi sa weteng. Oh. Sige, yan po ang satuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Okay na iyan na diit. Okay na iyan. Alas 6:22 ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang aramon tamunan magiging kamugtakan kan satuyang panahon. Kuhaan tamunan linya kang pag-asa. Sige tabi, pag-asa. Aramon tamo na, kuwanta mo na linya kang pag-asa. Pag-asa tabi, maray na aga sa indo. Pag-asa, maray na aga tabi. Pag-asa. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Dulot pa rin ng habagat or southwest monsoon, particularly sa may western sections of Southern Luzon, Visayas, and Mindanao. So kita sa ating satellite animation, itong mga yellows and reds po na associated sa mga thunderstorms dulot ng habagat. Samantala, dito naman sa natitirang bahagi ng Luzon, asahan pa rin pong mainit at malinsangan na panahon na sasama ng saglit ng mga pag-ulan, and even in the coming days po or hanggang sa weekend ay wala naman tayong inaasahang bagyo or low pressure area na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayong araw po, dahil sa habagat pa rin, asahan ng maulang panahon sa lalawigan po ng Palawan, asahan ng makulimlim na panahon umaga pa lamang, nasasamahan na ng mga pag-ulan, light to moderate with at times heavy rains po yan, so mag-ingat sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi po ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, generally fair weather conditions. So ibig sabihin naman, minsan po maaraw and then madalas po bahagyang maulap ang kalangitan. Then pagsapit ng tanghali, mainit at malinsangan sa maraming lugar. Kabilang na dyan ang Aurora, Cagayan, Isabela, dito rin po sa may Ilocos Norte at malaking bahagi ng Quezon and Bicol region. For Metro Manila, posibleng umakyat yung air temperature into 33 degrees Celsius, but the heat index maaring umabot pa sa hanggang 40 degrees Celsius. Pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, maulap na sa maraming lugar and possible din po yung mga localized thunderstorms naman dito sa southern portion po ng Cordillera region at ng Cagayan Valley at malaking bahagi ng Central Luzon. Sa ating mga kababayan po over Visayas, malaking bahagi ng western and central portions na magkakaroon ng maulang panahon. So magdala po ng payong kung lalabas ng bahay dahil po ito sa habagat pa rin or southwest monsoon. Kasama na rin dyan ang lalawigan ng southern Leyte. But dito po sa rest of eastern Visayas, bahagyang maulap at minsang maaraw, lalo na dun sa may northern Samar. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, malaking bahagi na rin po ng Samar provinces, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, lalo na po dito sa may parting Leyte province and Biliran, asahan din po yung mga localized thunderstorms dulot ng southwest monsoon. And for Mindanao, asahan din po ang maulang panahon pa rin sa malaking bahagi nito. Kabilang na dyan ang Bangsamoro Region, Zamboanga Peninsula,
Northern Mindanao, and Caraga region. So asahan po yung mga kalat-kalat na mga pag-ulan at mga thunderstorms na posible rin po magdulot ng mga pagbaha, pag-apaw ng mga ilog at pagguho ng lupa sa mga bulubundukin na lugar. But for Soc-Sargen and Davao region, mas kakaunti yung mga pag-ulan compared sa rest of Mindanao. Partly cloudy to cloudy skies, then may chance rin ng mga pag-ulan umaga at tanghali. Ngayong araw at even sa mga susunod na araw po, wala tayong gale warning or matataas na mga pag-alon, so wala rin tayong inaasang sea travel suspensions. Asahan po natin hanggang 2 meters, lalo na dito sa may West Philippine Sea at sa Philippine Sea, ang mga pag-alon kapag meron tayong mga thunderstorms. But generally, banayad naman po dito sa natitirang baybayin ng ating bansa. For the next 3 days, iiral pa rin ng habagat or southwest monsoon. Inuulit natin, walang papasok po na bagyo or LPA sa ating bansa. Magkakaroon lang ng mga pag-ulan over western portion of Visayas, Mindanao at lalawigan ng Palawan. So for Metro Manila, for the next 3 days po, partly cloudy to cloudy skies pa rin po ang iiral sa ating bansa, sa ating lugar. So asahan pa rin po natin yung mainit at malinsangan na tanghali hanggang 32 degrees Celsius na sasama ng mga pulupulong pag-ulan dulot lamang ng localized thunderstorms. Sa ating mga kababayan po at mamamasyal po sa Baguio City, asahan pa rin ang generally malamig na panahon. Maaraw naman sa umaga, then pagsapit po ng tanghali hanggang sa gabi ay bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan at mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa ating mga kababayan over Bicol Region, kabilang ng Legazpi City, for the next 3 days, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa umaga, then sa tanghali hanggang sa hapon, merong mga pulupulong pag-ulan dulot lamang ng localized thunderstorms. Sa ating mga kaigsuonan din for Metro Cebu, by tomorrow, asahan pa rin po ang maulang panahon, lalo na sa may southern portion of Central Visayas, dulot pa rin po yan ng southwest monsoon. Then asahan naman pagsapit ng weekend, bahagyang maulap hanggang maulap na ang kalangitan at sasamahan ng mga pulupulong pag-ulan, dulot na lamang ng localized thunderstorms at walang kinalaman sa bagyo. At panghuli sa atong mga So, nandun over Metro Davao. For the next 3 days, asahan pong mainit na panahon hanggang 33 degrees Celsius. Then asahan pagsapit po ng hapon ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, dulot din ng localized thunderstorms. But for the rest of the day, fair weather conditions. Si Haring Araw ay sisikat 5:42 a.m. at tulubog 6:18 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako po muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, salamat tabi Pag-asa. O yan po ang sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon. Ano? So, abagat pa man po giraray. May mga pag-uran-uran na pero ilinga na po digdi sa tuya sa area ta digdi sa may parting Albay. Medyo tayo na kita piguuran. May mga lugar na piguuran pero dahil na sa Sarama. Sir Bert OTB, good morning. Kay Cap Gilbert OTB. Kay Bert na Orense. Tama ba? Morning. Rima kapitan man ni si Sir Bert. Sige po ha. Ingat-ingat po kita. May mga localized thunderstorm. Kaya sa mga para sira ta, o ingat manggiraray ka mo ta, dahil mangkigil warning. Pero pasiguro tabi giraray ha. Ingat-ingat tabi kita permi. Sige po mga tugang 29 minutos. Lipas na po ang 6 o'clock in the morning. Tayo po mag-arali sa pagbabalik ta po. Pagurulayan ta po ining mga schedule ni Ina. Ang patron po kang Diocese of Legazpi. O piyesta po sa Sabado. Yeah. Mabalik po kita, magkalipas lang po ining mga importanteng pagiramdam. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi mga tugang, balik na po kita digdi sa programa alas 6:31 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sita. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Si Rigman, ang oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon lang po nindoon sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. Pwede na kamo magpabook. Kaya po dan po nindoon sa indang CP number sa 0907-093-3151. Okay, Siringman, mga tugang, ang oras pong yan, natud man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, and kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, dyan sa Malinaw, Albay. Sige, balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po giraray, ang sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana, kunyang pong aldaw ni Nuebes. Kapit sa 17 na po kita, kang bulan na Agosto taon 2023. Kaya ano papigalata? Toro, diretso na tabi kita nga. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta ang NGCP igwa ko ta scheduled power interruption sa maabot pong petsa 19 sa Sabado. So sa Sabado ko ta ang schedule ninda from 6 a.m. to 6 p.m. So mga apektado tabing mga lugar, iyo po ang mga gabos na peder kang Daraga, Ligaw, Tabaco, Malinaw, and Tiwi. So, igwa ko taki power interruption sa Domingo, sa Sabado. Kaya lang, na-timing man na, piyesta po kang satuyang patron. Piyesta tabi iyan kang patron kang Diocese of Legazpi. Fiesta po ni Ina, Our Lady of Salvation sa Sabado. O kaya pig-consilar na muna. May mga aktibidades na gigibuhon dyan po sa Banwaan kang Tiwi. Partikularmente pasiring dyan sa may Huruan. O tayaon dyan naka-star si Ina. Ang patron kang Diocese of Legazpi. Kaya sigurado sa maabot tabing Sabado, dakol po kay niyan mapasyar dyan sa Banwaan kang Tiwi. O magkakaigwa ki maritime procession. O tiga sasakay bagayan si Ina. Ali dyan sa Huruan, pasiring dyan sa Tiwi. Agi iyan dyan sa dagat. So, dakol pong tao ang mapasiring dyan sa Tiwi naman sa Sabado. Ma'am Kasim Luz, tabi, good morning. Good morning databi. Ay databi sa friend ko kay Ma'am Joy Cargulyo
saka kay Ma'am Tet Cargullo and Maricel Montalban Binoya. Yan. Pred mo Ma'am Palantabi, Ma'am Kasimlo si Maricel Ade. So yaon dyan sa Sorsogon. Yaon sa Sorsogon si Madam Maricel Ade. Si Kapitana Joy Cargullo kang istansya perte minagibo ki ano ito? So sinapot. Ano daw kung makatana man lamang kita tabi Ma'am Kasimlos na sinapot ni Ma'am Joy? Si Kapitana Joy Cargullo dyan sa istansya. Gari makapitan ini si Ma'am Joy, libre dyan ang sinapot. Libre ang sinapot dyan sa istansya. Pag duman ka mo kay Ma'am Joy na, kay Kapitana Joy Cargullo, pag nagduman man ka mo sa gilid, sa ligaw, libre man duman ang ice cream kay Ma'am Tet Cargullo, si Kapitana Tet Cargullo ma. Ika nga yan. Makapitan man si Ma'am Tet dyan sa sa gilid kang ligaw, barangay gilid ligaw. Makapitan naman si Ma'am Tet, kaya libre man naman sa Berman ice cream. Libre ang ice cream. Si Kapitana Ma'am Joy Cargullo, makapitan man dyan sa istansya. Ano nga yung kuro kagawad? Dain ha? Bako na nga kuro kagawad? Kapitana Tolos. Si Ma'am Joy, ano nga yung kuro kagawad? Ano nga yung wala mo sa kuya? Tagagawad sana. Kapitan nga ako. Libre tabi ang sinapot dyan kay Kapitana Joy Cargullo. Dyan sa istansya ha. O, libre tabi dyan ang sinapot. Okay. Bagong iya tabi, Ma'am Kasimlos. Libre. Libre ang sinapot ni Kapitana Joy Cargullo. Okay. Ain daw suduwa. Tadi naman nagribok-ribok. Amayunon pa nga. Sige nang yan tiwa-tiwa mo. Okay. So, kansilado tabi scheduled power interruption. Kang NGCP sa Sabado kuta na. Alas 6 ninaga, sundo alas 6 nin banggi. Dahil po nga ni, piyesta po ni ina. Piyesta po kang patron kang Diocese of Legazpi. Kaya, kadakol po na mga kapadian, mga aktibo sa simbahan, ang mapasiriring po duman sa banwaan kang tiwi. So, kang aki pa, kung narumduman ko tabi, Ma'am Kasimlos, sabay-sabay man kita permit dyan sa mga prosesyon dyan. Piglalakaw sa nabagayan dyan, hali dyan sa anong barangay yan, pasiring duman sa horoan, so mga pilgrimage ka to. Sige, taho ni ang mga schedule tabi kang Fiesta Salvacion 2023. So, igwa pa lang kita kibisita, kaso udma, di ba petsa 16 kaso udma? Yaon palan so Birhen de Antipolo. Birhen de Antipolo, sinabat kaso udma dyan sa airport, dyan sa Bicol International Airport, tapos nagkaigwa ki motorcade kang Birhen de Antipolo, pasiring dyan sa Albay Cathedral, pag alas 10, kasudma. Pag alas 12, igwa kimisa dyan sa Albay Cathedral, pag alauna, motorcade, turuan. So, may mga stopover, nag-agi dyan sa Malinaw, sa simbahan kang Malinaw. Mga pasado alas 2, nag-agi dyan sa Tiwi, simbahan man kang Tiwi, and pasiring na po duman sa Huruan. Foot procession starting at Gruto. Kasudmang hapon. Pag alas 6,
welcome mass po o dyan sa Horoan Church. So, ibig sabihin, ini pong Birhen de Antipolo, yaon na po ngunyan dyan sa simbahan kang Horoan. Yaon na po sa simbahan kang Horoan. So, ngunyan na pitsa 17, Huwebes, ano ini? May schedule ba ngunyan? Wala? Okay, sa aga ang may schedule. O, yaon na dyan sa simbahan kang Horoan. Ini pong Birhen de Antipolo. So, yaon na po ini dyan. Sa aga, pitsa 18, Biyernes, alas 12 sundo alauna, ano ini? Donghaw. Donghaw da tabi. Donghaw ba to? Donghaw. Sa Malinaw Church. Alas 12 sundo alauna. May motor kay databi pag alauna o Black Nazarene. Ipaman ini may maabot pa sa Black Nazarene sa petsa 18. Maabot pa lang sa sa aga sa Biyernes. Black Nazarene So alauna sundo alas 2 madungaw man dyan sa simbahan kang Tiwi, ining Black Nazarene. Pag alas 3, procession po, adik dyan sa Naga Junction, tulong imahen, Nazareno, Antipolo, and Salvacion. Pag alas 7 rin Banggi, sa Biyernes, welcome mass po dyan sa Horoan Church. Pahalik sa mga imahen. Pag alas 7, sa Biyernes po ini Biyernes po ini. Pag alas 9 nin Banggi, sundo alas 10 nin Banggi, iguana ki mga worship concert, Marian Eucharistic Vigil, dyan po sa Horoan Pier. Sa Biyernes po yan na Banggi. So pag Sabado, kapistahan po kang sa tuyang mahal na ina, pag alas 2 nin aga, igwa po ki Aurora from Horoan Church to Horoan Pier. Alas 3 din aga, loading of 2 images and pilgrims, passenger, preparations for Mass. Okay. Pag alas 4 nin maagahon, sa Sabado na tabi ni, igwa po ki misa dyan po sa Horoan Pier. Horoan Pier, alas 4 nin aga, may misa. So dapat pala sa Sabado, kung maparasyar po kamo pasiring dyan sa Horoan, dyan sa munisipyo kang Tiwi, dapat pala amayunon kamo mag-abot dyan. O kaya, mga alas 3 pa sa nanin aga, pasiring na po kamo dyan sa Tiwi. Tas siyempre, kadakol pong tao, baka matraffic-traffic naman dyan. So, mas maray pang amayan po nindo. O kung bako kaya, Biyernes dyan na kamo mag-overnight. Dyan po sa Tiwi. Dyan na kamo sa may parting Horoan. Taamayonon ang mga activity ade. Okay, pag alas 5, nin aga, sa Sabado, maritime procession with Our Lady of Antipolo, Our Lady of Salvacion from Horoan, and madak po dyan sa Barangay Baybay to Barangay Mayong and back to Horoan Pier. So maritime procession, ililibot pala o dyan sa Horoan, Baybay, Mayong. And balik giraray duman sa pier po kang Horoan. Pag alas 8:30 nin aga, back to Horoan Pier, procession of 3 images. Back to Horoan Church. Pag alas 10 din aga, Pontifical Concelebrated Mass with Bishop Bailon for other schedule see Silyap newsletter. So pag alas 10 ang Misa Concelebrada. Tama ba? Tama. Misa Concelebrada, alas 10 nin aga dyan po sa Horoan.
Sa Sabado tabi iya. So importante yun sa kuryente ade. Importante yun sa kuryente. Kaipuhan o tapiesta ni ina sa Sabado. Pag petsa 20, Domingo po yan, segundo dia, standby at Our Lady of Salvation Church, Huruan. O, yan. May mga regular na misa yan pag Domingo. And pag petsa 24, naman kang Agosto, Huwebes po yan, sa Lubong, misa and prosesyon, alas 4 nin hapon, dyan sa Maayong and Sugod, duwang point of origin, going to Huruan. Pag petsa 25, Biyernes, sa masunod na simana, departure of Our Lady of Antipolo via International Airport. Peregrinasyon sa Mag-agahon, alas 11 nin pagkabanggi. Yun is sudakul ang nag-iiribadi. Peregrinasyon sa Mag-agahon. And pag Agosto 28, Lunes po yan, departure of Jesus Nazareno for Quiapo by land. Okay, so yaon pa ng tulong imahen, ano? Ang yaon dyan sa pagkini, dyan sa Huruan, dyan sa simbahan kang Huruan, si Our Lady of Salvation, si Birhen de Antipolo, saka po si Jesus Nazareno. So tulo. Tulo pong mga imahe ang rayaon po dyan ngunyan. Dyan po yan sa simbahan kang Huruan. O kaya sa mga maparasyar tabi dyan, ano, halos kita bagang mga Bicolano, bago kita magpasiring duman sa Naga City, maiinot mo na sa mga aktibidades po digdi sa Tiwi. O kaya pag bulan na Agosto, ang Tiwi kadakol pong mga tao. Kasabay na dyan sa piyesta kang Tiwi, and month celebration talaga iyan. Igwa po ki religious activity. Halos sa rumbulan man ang religious activity, dyan po sa Banwaan kang Tiwi. Ano? So pigdadarayo po yan. Pigdadarayo po yan kan sa tuyang mga deboto, mga taga-simbahan, mga kaakian, o dakol nga ni kinagpapasyar, nagdagjaranso, nagra-ride sa nabagatabi, Ma'am Kasim Los. Nagbabaray, grupo-grupo, hali pa sa ibang lugar, bako lang mga taga Bicol, ang nagpaparasyar dyan ngunyan. Kaya sa Tiwi, ngunyan na si Mana, halos gari fully book na sa mga hotel dyan. So mga resort dyan na pwedeng mag-overnight sa mga mabirisita. Kasi kung maamay ka mananggad sa Sabado, medyo matatraffic ka na, and day mo naabutan sa ibang mga activity, ama yun baga sa iba. Mga alas 4, igwa ng mga religious activities, ano? So, ang pinaka-the best, Biyernes pa sana, sa aga pa sana, di naka-standby ka na dyan sa area kang Tiwi Albay. Tanganing madali na sa ng pagpasiring, gaman po sa Barangay Huruan. Dyan po sa munisipyo kang Banwaanin, Tiwi Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni Ma'am Kasim Los, mangkudkud da mo na siya kinyog, maluto da kichampurado. Mauran-uran po dyan ang lugar nito. Hain katabi mo niyan, Ma'am Kasim Los, maray pa dyan, tanag-uuran. Digdi po sa probinsya kang Albay, so ibang mga paraoba digdi, nag-aagrangay na ta, lalo na sa mga daing irrigation, lalo na sa mga daing patubig sa kabasan. Ilinga na po din doon dyan ang kabasan sa may parting balading. In between Tabaco, Malinaw and Tabaco. Ilinga po dyan doon ang mga kabasan dyan, ta nagbabaratak na ang daga.
dahilan po kang daing tubig. So, bata ang patubig dyan, lalaom sana sa oran. O dahil mambaga nag-urang. Grabe ang init. O kasunod mo, grabe so init naman. Halos maghapon. Mina rum-rum sana, pero dahil manalalawas ang oran. Pero kan sarong aldaw databi, dyan sa mga aplan barangays kang tabako, nag-uran. Pero pag abot dyan sa sentro, langinit. Langinit. O, di maswerte so mga barangay na inuran, nadugdog lamang sa mga masitas. Pati sa mga masitas, sa mga awot, nagkakagarada na ngunyan. Grabe ang init. O kaya sa mga paratanom ngunyan, lalo na sa nagtatanom kiparoy, so nagkahuro dyan na nagtanom kiparoy, problema nindang ngunyan sa tubig. O, problema ngunyan ang tubig. Maray, so nagkairinot, ang ngunyan, nagburungan na suparoy dinda, so dahil nakaipuhan na maray kitubig. So iba nga ni, maarani na ngunyan na Agosto, mga last week kang August, may maarani na. May maarani na. So mga nagkairinot iyan na, nagtaranom nin paroy. Pero so mga nagkahurod dyan, makahirat, tabi Ma'am Kasimnos. Mahiling mo, o yan mga kabasan, nagbabaratak na po ang daga. Si Chapin Versosa, good morning tabi sa mo Chapin. Ano tabi Chapin ang plano ta? Makapitan ka man dyan sa payahan? Chapin? Takong magkapitan ka tabi Chapin, ako ang magiging vice captain mo. Chapin? Chapin. Pag magkapitan si Chapin Versosa, ako ang mabuluntaryong vice captain. Diyan sa barangay Payahan. Mapail tulos ako kan sa kuyang si Usika yan tabi Chapin Versosa. So sa no rin ito so maagi man dyan sa Malinaw so Nazareno. Maagi man dyan so Nazareno sa Biyernes ba yun? Ada sa Biyernes tabi Chapin sa aga. Maagi dyan sa Nazareno, sa Malinaw. O takasud ma, nag-agi dyan sa Birhen de Antipolo. Nahiling ko duman so, dahil naman may nagsarabat dyan sa Birhen. Dito yun so nagsarabat dyan sa Malinaw. So doongaw, dyan sa Malinaw Church, alas 12 sundo alaon na nin hapon sa aga, Chapin. Ni Black Nazarene. Narabaton man lamang nindo. Iba sige sana pa iripal dyan. Narabaton man lamang tabi nindo. Dapat maging aktibo ka mo sa mga aktibidades kan simbahan. Bakusan na kung ano-ano mga aktibidades na pigigibo nindo. Sabat kasunod man dito yung sana so nagsabat sa imahe ni Birhen de Antipolo. Garingani, nabilang ko sa natabi Chapin, so tawo. O di sa aga, madungaw man po dyan si Black Nazarene, dyan sa Malinaw, alas 12 sundo alauna. Di, sabaton man lamang tabi nindo. Sabaton man lang tabi nindo. At taga Malinaw. At pag naging kapitana si Chapin Versosa, kaming duwa kainan magtatabang diyan sa barangay Payahan. Kaming duwa kainan matabang. Area pabagayan kang Payahan. Ayan, narani sa simbahan. So yan tabi mga tugang ang mga nakakalendaryong aktibidades. Kang kapiestahan po kan sa tuyang ina. Kapiestahan po kang Our Lady of Salvation. Piyesta po ni ina sa Sabado. Chapin, may handa katabi.
Si Chapin, mahanda inita. Yun, masunod na kapitan dyan sa payahan. Ako na naman yan na ilig. Suportado ka man ba kag sa mga talisay girls dyan? Nagkarano sa mga talisay girls dyan? Ay ano naman kita, Chapin? Aray na pala sa mga talisay, sa mga miyembro kang talisay girl dyan sa payahan. Aray na ito, Chapin. Gari bagadain ng talisay dyan, nahiling ko dyan, manggana sana. Sumangga dyan, iyo ang pigpapa limpo yan ni Chupred. Manggana bagang yaon dyan, wala ng talisay. O hindi sa ko lang nariparo kung may talisay pa dyan. Antig nahiling ko dyan ang pigpapalimpo yan ni Chupred, sumangga. Ang problema, kung yaon na sa nasutalisay, wala na sa mga girls. Patayin daw na ito. Chapin, ano daw tabi? Tipo na daw giraray sa mga talisay girl. Apo, arahin daw na ito sa mga talisay girl mo dyan. Ta mga papakinabangan ta ito gunya na eleksyon. Pag nagkampanya kita tabi, Chapin, sindaang i-intermission number. Uyug-uyugon mo ya. Kaya, yaon na nga ang grupo ni Kapitana Chapin Versosa, tapos ni Vice Captain Manimok Sulbutana. Pero bago nga yan, may intermission number muna sa talisay girl. Wararana na sa mga talisay girl. Na, paano ito tabi, Chapin? Naray na. Igwapa ang talisay. O, yun ang tigsabi ko. Igwapang talisay, so mga girls ang wara na. Ay, salbata na, Chapi. Baka lamang tabi matipon ta pa man, may panahon pa man. Oktubre pa bagang eleksyon, October 30. Baka tabi, Chapin, matipon ta pa di. Baka lamang masuportahan kita kaiyan sa maabot na eleksyon. Yo. O di pahiton tayo. Ma'am Maricel Montalban tabi, good morning. Ano sa mga taga Sorsogon? O kumusta ka na tabi ni Ma'am Kasim Luz? Friend mo pala si Ma'am Kasim Luz, adi? Diyan sa Sorsogon. Ano daw tabi, Chapin, kung pag natipon mo sa mga talisay girl, maduman kita sa Sorsogon. Duman lamang kita mapuro paprisko. Nagsisiri pa man sa imo so mga talisay girl. Oh, yo. Ang problema o garing gang kung sige sana ang siri-rip. Kay puwanta duman tabi, Chapin, sa talisay girl, subuto. Taganing, pag binuto kita, makapagserbi kita. Yeah. Dapat ibuto mo na kita. Taganing makapagserbi kita dyan sa Barangay Payahan. Pag swinerte kita tabi, Chapin, bako na talisay girl lang apod say na. Salidahan tang anahaw. Mas maano ang anahaw apod kay ni, mas matibay ang anahaw. Bago iya, Chapin, mas matibay ang anahaw. Tapay mga dagdag na kita dyan na ano, yaon na dyan sa Ma'am Jo. Para si Ma'am Jo sa'yo na si Ma'am Jo, si attorney, yaon na si attorney. O di, magkakatabang na sa to. Si attorney Kano. Yan. Si Ma'am Jo, mga supportadores na yan tabi, Chapin. Yan. Midbid kita kan, pumpa kita kang inot. Bistadohon na kita kaya. Anion po kami ngunyan sa Angono, Rizal. Nasa Rizal. Mauran pa lang dyan, adi. Maray pa dyan ta nag-uuran. Ma'am Tabi, Ma'am Kasim Luz, adi.
Taga Pilar Sorsogon. Si Ma'am taga Pilar Sorsogon po ako. Si Luz po, taga Tabaco. Pero ngunyan tabi, magkapit-bahay kami digdi po sa Angono Rizal. Iyo, sige. O, dyan pala sa Pilar, si Ma'am Maricel. Dyan sa Pilar. So, pag masbati ka, may agyan man dyan. May pier man dyan ng Pilar. Pasiring sa Masbate. Yo, perti dyan sa sa Pilar. Dakul man dyan ki mga tahong. Tahong, ano pa ito sa saro? So, baloko. Yan. Masira man dyan sa Pilar. Yo, di pag uminuro abanti ka, diretso kang dunsol. Duman ayan, butanding an mako amo duman sa dunsol. Yo. Pag natipon mi ni Chapin versus sa Talisay Girl, mapasyar kami duman sa Apod Kenny, dyan sa Sorsogon, dyan sa Pilar, diretso kami duman sa Dunsol. Pag natipon mi Talisay Girl, kung rayaon pa. Pinyugod mo yan, adi. Kang Talisay Girl pa kay tabi, Chapin, pira pa sa nang edad ko ka ito. Chapin, pira pa sa nang edad ko ka ito. Tutuyon pa ako kay ito, di. Pati sa mga Talisay Girl ka ito, mga turutuyon pa ma. Ngunyan, warara na da sa ibaharain daw na. Ano daw kung mag-reunion tabi ka mo, Chapin, adi. Tapos ma-attinder ako. Grupo baga ito, yugo-yugon mo Talisay Girl, matipon mo. Yo, kay to uso pan Talisay, ngunyan gari maluya na. Maluya na so Talisay ngunya. Di pag natipon ni Chapin, baka mag-reunion, di magbudol fight lamang kita dyan. Yo? Okay, sige. Mga tugang alas 2 minutos tabi, lipas po ang alas 7 in morning. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Mabalik pa po ang programa. Makalipas lang po yung Orasyo Imperata asin iba pang mga pagirumdom. Mabalik lang kita, madali unsa na yun. Sige. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by
the city government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na po kita digdi sa programa Kumpiang 7. 7:07 po ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siringman, ang oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Apudan po nindoan sa indang CP number, pag mapabukpok ka mo sa 0907-093-3151. Kung ibisitahon po nindo ang Facebook account kang B-Pro Lights and Sounds. Sige, ang oras man pong yan natulban sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, ang satuyang may gusto na Vice Gobernador. Sabay taman dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Bursi kang Syudad din Tabaco, and kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Katuwang taman ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan po sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto, bako sa waiting. Sige po, doro-diretso na po kita. Balik po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarayan sa indong servidor. Asin taga Reparo, Manny Moxea po. Si Mr. Hulbutana tabi ni Ngunyang pong aldaw nin Webes na po kita ngunyan adi. Pet sa 17 po kang Agosto, taon 2023. Sundo tabi kita alas 7:30 mga kabayan. Kaya pampigahala tatabi Chapin. Toro, diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi. Sabi ni Chapin na Bersosa, good morning tabi kay Chupred. Dahil na ako, minsan dahil na ako namin midbida ni Chupred. Sabi sa ko ni Chupred tabi, Chapin, nakulaon ka nang yanoy. Kang inot, kang nagbuburbagting man ako dyan sa simbahan. Pag pibutong ko sa lubid, pibutong man ako kan lubid pataas. Nadadara ako tabi, Chapin, pag nagbabagting ako dyan. Sabi ni Chapin, ika na sana ngayon magkapitan? Aw kung ika ang magiging campaign manager ko tabi, Chapin, pahit ako. Pahit ako. Basta yaon so talisay girl, bilugon mo so talisay girl. Adi, sabi ni Chapin, radyo time mo pa, pigdadangog minaika. Maski sa inya ang sulok. Yugo-yugon mo yan. Grabe, adi. Ano daw tabi, Chapin, kung i-PM mo daw sa mga miyembro kang apod kayo ni Talisay girl ka ito. I-PM mo sa kuya ta.
estado mo. Gari ka kay to sa platoon leader. Platoon leader sa imo kag kalokohan mo kaya. Platoon leader si Chapin Versusa kang Talisay girl kay to. Ipiin mo daw sa mga miyembro. Ya. Kang inot day ko man kamo nagkakahiriling na personal. Day kita nagkakadyaraming lamang na personal. Baka lamang ngunya na so Talisay girl, Talisay na sa nasuyao. Baka lamang magjaraming-jaming lamang kita. Iyo. Okay. Sabi digdi tabi Chapin huni. Abo ko kutang ma-stress magpapara pahit kini. Ipiin mo tabi sa ko nganing maaraman ko. Iyo. Dai ko personal na beristado. Ikasa ng bistado ko. So iba, baka bistado ko pero dai ko aram na miyembro pala sinda. Tama pag-ibo kita kiplaki o kaya tarpulin. Pag natipon so Talisay girl, siguro saro sa maugmahon ako kaya ang pinakamaugmahon. Tayo yun iso mga paradangog ko kang inuton pampanahon. Bagong iyo Chapin. Ang buho ko kay ito, may bugon pa di. Ang buho ko kay ito, may bugon pa. Talagang nag-iiba ngayang mundo. Yo. Di kang inot may bugon sa buho ko ngunyan dayan na. Dayan maupaw na permi kita og na-stress sa mga problema kang Pilipinas kong mahal. O ni tabi Chapin may posibilidad na tabi na umabot sa 15 trilyon pesos ang utang kang Pilipinas tang mahal sa masunod na taon. Duman sa ginibong budget briefing, duman sa Senado, nahapot ni Senate Majority Leader Aquilino Coco Pimentel so mga economic manager na kung nata dapat magdayda tabi maghadit. Sabi ba gani presidente din nga maghadit bastante ang sa tuyang bugas. Bastante ang bugas pero mahalon. Yeah. Paano nga masasabi nindo na dai maghadit ang mga Pilipino sa paglangkaw kang utang siring man sa pagdakula nababayadan principal kang utang kang sa tuyang nasyon. Paano ngayon ito masasabi? O kaya na pagkini nahadit si Senador Pimentel sa marikas na paglangkaw kang kantidad kang national debit bako databi malabo na umabot ini sa 15.8 trilyon na utang kang nasyon hasta sa katapusan kang 2024. Guyugon mo yan. Pira ng utang niya kang Pilipinas. So, kapag nangyari databi ini sa 2024 na 15.8 trilyon ang utang kang Pilipinas kung mahal, tumataging ting na 141,000 ang magiging utang kang kada Pilipino, Chapin. Yugo-yugon mo ang kada saro sa tuya, 141,000 ang magiging utang ta kada Pilipino. Dahil man kita tabi, Chapin, na utang, mabayad kita kay 101,000 o kaya 141,000. Yugo-yugon mong pahit ya. Pira na ang utang niyang kang Pilipinas kung mahal. Nasa 14 trilyon na. Yung buwan, kada saro sa tuya, 141,000. O kundi, sabi man ni Senador Bato, binoto mo, Chapin, si Senador Bato. Ang nahiling na posibleng makatabang mag-aki kidakol. Manganak ng marami.
Initabi ang nahihiling na solusyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa para databi mabawasan ang bayadan na utang kang lambang Pilipino. O duman sa ginibong budget briefing sa Senado, sinabi ni Senador Bato na maski na nga ni dai papig papangaki dakulao na o kaya dahil papigluluwas sa ibabaw kang kinabahan, dakulao na ang utang. Dahil papigaaki, may utang na. O kaya nahadit man si Bato, iguyugon mo na maabot sa mga 115 to 100. Sabi ba, kasubago 141,000 kada individual na Pilipino ang babayadan ta. Kaya nahiling ni Senador Bato Tabi Chapin na makakatabang ngayon kaiyan kung dakol na mga aki, kung dakol kita sa populasyon, magbabaranga-banga kita kay ni. Yan na nahiling niya. Mag-aki kidakol. O tapag dakol ang aki, dakol kita, dakol ang populasyon, dakol kitang magbabaranga-banga kang utang kang Pilipinas kung gari ini so aliko, so apik. So systems lost, pigcha-charge sa satuya. O aron man kailan mangyari kang utang kang Pilipinas kung mahal. Dahil man kitang pakilabot sa utang, dahil man kita nagutang, bako man kita nagutang, pero may bayadan kita. O sa ngunyan po, abot na sa 14.15 trilyon ang utang kang gobyerno kang Pilipinas kung mahal. 14.15 trilyon pesos ang utang po kang Pilipinas kung mahal. Posible databing umabot ini pag-abot ki 2024. Abot databi sa 15 trilyon. Pira naman sana. 14.15 na ang utang kang Pilipinas kung mahal. O pirang bulan na sana. Nya ano tabi, sir? Mapunan kita magbayad. Nahiling mo ng tabi, Sir Cassie William. Dahil kitang pagkasabot, dahil kitang pagkaaram, may bayadan pa lang kita. Sabi ni Bato, dahil pangani ngayon pigaaraki, so pigpaplano-plano pa sa nakang magjuruwa ngunya, may utang na. Kaya sabi ni Senador Bato, makakatabang ngayon pagdakol kita. Kaya dakol dapat sa nangayan mga aki. Dakol ang maging aki, nganing dumakol ang populasyon ta, magbabaranga-banga kita kang utang kang Pilipinas kung mahal. Sabi baga duman sa napag-urulayan sa budget hearing din sa Senado, 141,000 ang utang kang lambang sarong Pilipino. Kasabay na kita dyan, Sir Cassie William, anong atata? Magbabayad kita. Ya ano ngayon, mabayad na kita. Dahil man kita tabi, Sir Cassie William, na daog na tata magbayad. Nahilig na nindo yan. Baka, mag-anak ng marami, sabi ni Senador Bato, posible databing makatabang iyan. Makatabang, pag may dakol na mga aki, madakol ang populasyon, dakol kitang magbabaranga-banga kang utang kang Pilipinas kung mahal. Sabi yan ni Senador De La Rosa. O paano na supapa? Pag magparaaki ka kidakol, paano supapa? Paano pagbakal mong bugas? Paano ang pagpapapa mo kan mga aki mo? Kung dakol kang aki, sige daw, kaya mo daw mapa-eskwela yan. Ngunyan nga ni, sumay aking tulo, marayman ang trabaho kang mag-agom, nag-aagrangay. Paano na suda ipang trabaho so isang kahig, isang tuka?
Sige daw. Kung maaraki pakikidakol, dahil nangani na papakakanso mga aki, dahil nangani na papaeskwela sa mga aki, maaraki pakidakol. Tangani nga niyang dakol kitang magbaranga-banga kang utang kang Pilipinas kung mahal. Ayos man na di. Maray man so pagkaisip ni Senador Bato. Yugod mo yan. Mag-aki kidakol. Tanganing pag nagdakol ang populasyon kang Pilipinas, magbabaranga-banga kita kang utang. Yugod mo maabot na sa 15 trilyon. Maabot na sa 15 trilyon ang utang kang Pilipinas kung mahal sa 2024. Iguyugon mo yan. So dahil pangayapig aki, dahil papigluluwas sa ibabaw kang kinaban, may utang na. Maray ngaya kami, tapaluwas na kami. Kami ngaya pawara na. Bala naman sa mga masunod na henerasyon. Bahala naman kamo sa mga surunod sa muya. Bahala na kamo magbayad kang utang. Tinay ko po. Sabi kang Department of Agriculture, plano tabi kang Department of Agriculture na mag-angkat na namanin mga bagas. Mag-angkat kita kibagas, maabot da sa 500,000 metric tons na bugas, hali sa ibang nasyon. Garing ngaya kukulangon. Pero sabi kan sa tuyang gobyerno, sa Pilipinas, na bastante pa ang bugas ta. Bastante ang bugas ta tabi, Sir Cassie William, kaya lang mahalo nun. Ngunyan may maarani na, hilingon mo kan tabi, Sir Cassie William, pag nag-arani na, bigla naman mabulusukan ang presyo kang paroy. Biglang mabulusok anta, nag-arani na ngaya. Kaya, dahil magkarulog ang mga parao mata, na pag maarani na, minabulusok na ang presyo kang paroy. Minahibabaon ang bakal kang paroy. Pag maarani na. Pero pag dahil nag-arani, isus ko, kalangkaw kang presyo kang paroy. Pero ngunya na, ngayon nagpupula-pula na ngayon so tanumtang paroy. So kabasan niya nagpupula na, madali na mag-ani. Nako, mabuyo kang umani ka iyan, sigurado, ang presyo kang paroy, inda sana naman, kung maglabi na sana, baka ngani 20 pesos na sana naman. O kung bako, manday ngani mag 20 pesos ang kilo kang paroy. O kaya sa mga parao, mahirak man. Bataan na ko ang unyan kang parao, matada naman sa nakan mga bayong. Taang inot na minaani sa bayong. So mga abono, so mga ginastos kang parao, madengay nakakabalik. Tapos babanatan pag kang baratuhon ang presyo kang parao. Maray pagkaan, balado nindo, ipamulino nindo, gibuon nindong bugas, o taang bugas tabi, halangkaw ang presyo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Hindi man ako gwapo. Ano? Hindi man ako gwapo. At least may talento. Iyo Nailing mo nan siya, pinining alalay ko nigdi. Bako man da siya gwapo. May talento man da siya. Ano doon talento kaning alalay ko digdi? Ano? Hindi man ako gwapo. Ano pa? Ano? Ako gwapo. Talento. May talento daw siya. Kita ako daw sa'yo.
Mga tugang 5 minutos tabi bago mag-alas 7:30. Ano Sir Cassie William, param na kita, baka pabayadon kita. Baka pabayadon sa tuya o kaya pabayadon kita kang Pilipina ay pabayadon kita kang utang kang Pilipina. Panutan mabayadan. Sing kita kan makit-kit. Sir Cassie William, sing kita makit-kit kang pambayad kaya. Ay indah. Sige tabi, mga tugang 4 minutos na sa nama, alas 7:30 na. Kita naman po muna para mintras natatapuson ining programa ta. Aga naman. Sa pangaran po yan, kan sa tuyang mga taga-suporta digi sa programa, ang MBY Dormitory. Thank you. Kay Madam Maylene. Sa B-Pro Lights and Sounds, kay Padingambo. Siyempre kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kay City Councilor Riner Burse, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, sa Kapos Bilo Lotto Outlet, thank you. Sa pangaran man yan, kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Sa pangaran po kan mga parantabay niya to, maraming thank you, ano? Paki-share na lang po kan sa tuyang programa para mahilig man. Japin ha, i-PM mo sa kuya sa mga miyembro kang Talisay Girl. Pagibuhan taki plake. Mapakudak man lamang kita. Mga tugang, paaram na po muna ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Aloy nang nagsisirbi. Asin padagos pong magsisirbi. Yan. Servidor na taga-Riparo pa. Sa aga naman kita magiribanan sa programa Serbisyo Asin Riparo, alas 6 sundo alas 7:30. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Thank you po. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manimok Saya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.